Laira adon tambi senglau sak ning tibi mahaki ningo sainawado malang mana liri hum nung si mapau selakli mamit mitsna aduna haifit yang khatlu nujagi ahan mamit yang aduda hamoya aduda tinglaw ba haibu oikri tara kulak miyamna nuja sibu uruba thok wanglen nikup aduda senglau sak ning tizai sakna waina sonaba sida mapuk ngoinung warak tabiya sida athoi napal buka aduna Aw bakang singasda misi lang butak karibu thokli haiduna tawjari manu khangre lai ma yengjaning deda mallaba phijangi segairaba ahoba makhulladuda yengduna lairi ma mitsna mang aduna unaidaba sakta madu urure tarang khomi ma sadu thak thakni choradu saning samang samnada makhut ani sangna masim baladu menchunjai sajau makhut ado satok khongpham madu handok mathana taibang wakhol tarakpugumna Mission abagum cento kinabali kul tirak lami. Tarang kombi angang mahak lairi hai basita singna sajaw wakal oi horuri. Sajaw mamit aduna hanne yang amda mamang thong adom na cento kri. Amam balak aduda mayum taba lambi da faudno mayum tam sakri. Ashom na tawai yaw da basamu haksang polangna. Kung yang wagum laymay takta isi na tadun lay. Masano pi tarang kombi na mamagi haksang bukon. Ona thoy na kapsari. Malang ba adu amuk liri silakli malang ba adu gitong aida lai mai takta tadun lairi ba mainam mado mathan na takhanagum na mari thong saglakli mari adu gi manak tamna soire na du lai makhul adu na mainam madu pai adu ga makha pang na sumtring na sakri mai ka yadom lomda aman ba yumja o makhaksul yumja adu kana shulaiti kontak lan sibugum madu yum madu tamna soire na du lai makhuta pai ba mai ko mainam mado yum thakta langsi Mang da lairi binuzado hui khoiremba ado yawa kangat lam isal gi unbi pungning nona pen gani khan khon thange na law gi hairaba su marau adum oiri hairaba su pakhang aina lep khiba kongpham di wanglen kaidong da hong ba kaubun nai ri singu mana palem na sano laisna ado mama edu ikai nung siyanai yawa ado tak na hairak lam thongsi na tai kang ipal lang da thok pakan inung sel kang lamba pum na maktuk na ba sari pambum lom ningai singu thawai mapung pha ningai tilang mabu khayo na unbi ne na tarakli thabal da tharo sat pagum lai satam libine tomal gi mayumni magi tom na laiba lai sanga dudan adungai mama piyai no gi sebo khannu lairam tilang gi mahai masing tamja hokhiban mama na lairingai de mahaki damak top na sanglen amakhak mathwai mami khaptuna sabiram ki ngasi su tomal sangle na dugi laibu ira thongni badi lepti fataba thabak kaya tinmu laimu thajin ba hikap likap tawba pum namak mahak na la liba laya dugi mateng dagi taw ngasi su saroi fataba mangon dagi mateng pangbina bagi damak thawni pare bu selai ningol nangi natikti sai thabagi loiba nairuido singlon napoma silana laikriba ungamdraba lamlen gum ithak asigi luraba irol nungi langamdraba saktam Nangi natikti thoi ni helido isel phabi yang bina leri khoiri sian thabago ta thanglaba atiyada sikla tu phang khapugo loibi sing sang ka bu tung ningol nangi saktam bu sam khairi